ecco la pionettina bello, ma il organismo è bellino guarda Martino Ibris, guarda un pochino il Montolivo è rimasto castrato guarda dai eh guarda un sonno viene in impatto chi sei? chi sei? guarda pazienza guarda guarda pazienza guarda Franchino per me sei sempre bello guarda il pazzo grande gucce c'è anche Giulio vai Marione guarda lei guarda lei grande mister oh cosa fai forza mister guarda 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 ora dove si va andiamo eh guarda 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 Grazie a tutti.